7 baji lo. Lasi non abang neli bojar pale dampo lapen ke nipho aphrang pen nelitum keklem labangso akam pini abang ke nangtum aphan chepaklangji. Lapen ke neli kam jongsi keklem lang mesen lapen nelitum bang phli partner chelang si klemlo. Lasi ahet abang neli si chikong ponlo thekthek seta. Lasi ko-an thekthekthe pu tame nanglitum aphan nangchepaklang pon ingtung neli. Athe nanglitum aphan tame penang nangli keding dolo, vlogs neli nangvanpipe, lasi pini abang ke nanglitum aphan labangsi nangpaklang ponpo pu ajat lo jo don marli. Lasi tangte, pini abang ke laso ahem kebonai labangso a-scene nanglang non don marli. Ning choi nangne lapen ke nanglitum kecheng me jut sitame nanglangpidun dik thorthor tha. Lasi kadokave aphan sitame, pachini ponlo don marli. Non abang ke tangte udak le nanglangdun dik phi non don marli. Don marli hem pen kebarlo neli, gari chingvai dampo lapen ke nanglitum aphan pini abang ke udak adim aklong nangchepaklang ponpo. La neli jo do thai ave hem to yar ave kejang kini so di jo. Amatsi hem ta rak laplo don marli. Charger ta cheponlok mo la battery charge ponji pu ajat lo, kam klembom mati ajat la. Jo. La nelitum laso gari pen dampo. Ike sopol mai ni, lasi nanglang. Marli non abang ke, tangte dak pen ke, kebarpo pulo jo. Lasi hadak adim aklong lo ansi nangpaklang pon don marli kadokave aphan seta. Tangte nanglang. Nangli alo kadokave aphan sitame, paklang ponlo jo. Dan rong hiti lo jo. Lasi hu puan nung nat abang nelitum non marli non abang ke, adim ta nanglelo jo non neli. Nangpaklang ponpo hat dungan hu lapu-an jo. Jo charger ta che-ot rui an jo. Lasi don marli adung pen nangpaklang ponpo non abang ke tangte. Non neli adim abang pale bomlo. Nanglo don marli adim abang ke nelitum jo lahai lo keklem jo. Non, tangte chelang asap dolang jo. Lahai lo. Tangte man pini abang nangchepaklang ponlo jo. Ketang ansi chepaklang rong lo anta. Nangli neli ta kam choklem pina pusi. Non hala alam abang ke four way kepri non ba aphrang abang hu pusi do mati la abang ke marketing asor bon jo non marli lata kepri loklo. Kepri side lo non abang ke jo. Lasi do thai ave des pusi dak si klem pinangkoklo. Pini abang la cement akam si otpo. Adim alai khan lo jo don marli paklang ponlo kadokave aphan sitame. To nangpaklang pon jap le. Alangli anlo, labang ke non alangli so chelang pon bom do. Alangli aning mesen abangphu. Kadokave sitame, nanghumri pulo tangte dak kenangsot kopima kenangsot don tame long ponpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pu tame son kecherap abangphu atum abang ke choro nangpo. Lasi nelitum tame kam klem ta dai ning samjinlo lapen ke penang an ning kangsam si pachunji ponlo. Lasi jo paklang don marli jo kenangsot kopima do-an ta paklang pon lap. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, neli ahin pen tame choningrilo alangli aning kemepik abangphu. Keso kelang sitame mesen lapen ke kadokave sitame nanghumri pulo tangte alangli akulat lo dak abang ke, lapen ke pharmacy ta do, lapen dak abang pan dukan ta do, lasi kadokave aphan sitame lahai athengpi do-an ta neli si kepilo non marli. Neli hala machine pensi pilo. Hu labang ke four way ali non bonai bomlo la den rong hai thi along lo labang ke Sial English School pu labangso kedam atovar nalo. Non dak abang ta computer dukan do lang song hu la ketok do-an lo. Jo penang an paklang ponlo don marli. Lang on bom penang an ke. Non abang nangtum aphan paklang ponji lake neli, JCB pen hedi. Hala chiri rong he la jena rong along he. Laso kepavuk nangpaklang ponpo don marli atum lasi. Ton belang. Oh, don marli jo, pavuk longlo jo. Wah. Oh, pavuk dak, dak dak lo. Oh, শক্তি আছেতো। Jo, don marli jo, langno jo, pavuk longlo jo, poma lo jo. Four way side lo kadokave paklanglo jo. Lahai aphan abangsi labang ke pavuk lo. Lainang do, pekan jo don marli. Jo la neli ke pavuk lo. বেছি ওখ হৈছে মানে। লাগা নাই আৰু। আৰু এবাৰ। টানিও টানি দিয়ে মানে। এইটো হাত ভৰি এটা, এইটো মাত্ৰ এটা। খোৱা তেনেকা, ঘূৰা তেনেকা। Chini thuelo kam chiklem thupo pulo don mau de. Nangpaklang pon bompo, nanglang bom non. Non abang ke nelitum arum paklang pon don mau de. Nanglang bom de don mau de tum paklang pon lapu. Donmarli pen, donmarli kelak onglo ya non abangke, lasi nanglitum kelak asonthotsi video sitame nang share pinon, lapen nangpachethang pinon, lapen mesen mesen video nangtum nangpaklang pon bompo, lapen ilitum Karbi akhei atum sitame labangso kam keklem ahin kepaphrangji aphansi neli vlogs ahin pen sitame nangtum aphan choningrilo, lapen kenangsot nanglitum aphan lahai akam kecharli kenangsotlo, ekai along labangke ilitum sakuri bakuri kave atum pulo tangte labangke ilitum klem nangpo. Lalo jo alam abangke. Lasi kadokave akorte ingjir do-an aphan sitame neli ahin pen choro parlo, athe neli video nanglangdunver apot lapen nangke-share pi alanglitum aphan sitame mo arnisi neli nangchehangji mate nangbirtaji, athe neli ta subscriber aphan chetong kenangsot mate donmarli. Lasi guys, tangte si video abangke nang share pino ho, ekdom pachethang nang. All the best. Athengno bai complete lo jo non abangke. Taha anung dolang keklem nanglang. Guys, donmarli non abangke kangting lo jo. Light si khai tuan lo. Apor dolo lasi video sitame pini dak pajutpo. Completely nangtum aphan paklangpo jo. Lahai sitame tanglaplo. Nangton complete lo. Non abangke la i keso atum abang song bomlang. Lasi nangtum aphan sapu paklangpo lapen pajut. Ani ta kangsam lo kepajut ta kepajutpo donmarli, lasi alanglitum tame dak la last lo dak pajut kangpo non, anparke neli abangke vlogs abangke la-ansi ington pon kokpo, mo next chetong thunang, mo next nangtum aphan paklang ponji neli ning kehang lapen nangtum nanglang longpo lake Rasinja Aklam, kopisi kedamji ma mo nangtum nangthekdun long ikpo, lasi donmarli tangte daksi pajut ponpo, lapen athengno ilomso paklangpo la-ansi pajut. Plaster kuri laplo jo angton atang laplo non abangke already okay lo. Mo chetong thunang donmarli ante hode ha. Donmarli bye bye. Mo next chetong thunang, lasi nangtum video share noi, subscribe noi, lapen nangtum jirpo jirpi aphan tame pachethang donmarli, lasi neli la-an si akimi video nangvan pithupo. Alangtum ta chalo jo donmarli. Bye bye de donmarli.